nafas ya? Iya. Oh, entar lah kita benahi semua. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Kalau kerasa bilang Allah Akbar. Kalau misalnya sakit ya. Kenapa? Allahu Akbar. Oh. Tidak sakit, Mbak. Yang ini kroso, Pak? Hah? Rasa? Iya. Oh. Yang saya dinginkan sebelah mana, Pak? Ada. Oh, yang kanan ini ya, Pak? Iya. Oh, ini enggak ya? Nggak kerasa bilang Allah Akbar ya? Iya. Takbir, Allahu Akbar. Allah. Terus syaratnya terus. Ya, Panas. iya. Syaratnya. Ini enggak ada apa-apa. Dan panasnya enggak kayak tadi. Ya. Enggak ada, enggak kerasa kayak tadi. Iya. Enggak ada. Ya? Oh, dari sama-sama. Iya. Untuk manusia ular saraf ini. Jadi nanti hidup lagi, yang darahnya kental langsung encer, langsung apa lagi gitu. Gitu. Ini sama Bang. Kayak yang di Banyuwangi, Jaga Satria itu loh. Oh, iya. Sama anggap aja buana kayak itu pokoknya. Ini saya dulu yang peredaran dan darah itu di sini. Ini terus ke atas. Tapi begitu tahan. Tapi habis itu enggak kan? Lalu. Iya. Enggak. Kalau pertama itu panas. Iya. Makin ini saya dekatkan, Bang. Terus, Bang, ya. Mesti mulur langsung. Terus gitu. Terus. Sudah, tanganmu enggak. Ada sana, Pak? Ada. Nah, ini yang ke atas. Ini ke sini. Saya mau ambil ini. Nah, sip. Terus. Sudah. Nah. Sudah berapa lama, Pak? Lama, Bu. Ini kaku ya? Loh, iya. Iya. Aku ini. Iya. Loh, iya. Ini. Jadi pijatnya pijat sana. Nggak apa-apa ini. Coba satunya, Pak. Nah. Nah, ini kan nggak begitu ini. Iya. Iya. Ini yang baru. Nggak begitu. Salah. Salah. Iya. Ini mengarah ke jantung. Nah, saya lemas ini.
santan jangan wis. Iya. Saya tuh 2 kali itu. Iya. Iya. Tahun berapa? Barusan. Pertama itu makan Mak? angslip. Anseli. Iya. Tuhan. Kedua makan ikan ayam. Bukan ayam. 1. Oh ayam kurangi dari susu kan. Sudah boleh. Iya. Ambil yang ini syaratnya. Anda ya. Nah, bagus. Oh, panas. Ya, ya sudah.